Ramleng hman in kan pai a si ahcun ramsung ih a tak ih a tuartu pawl kei tla cu tutiang in ka tlung thei hrih lo cu maw? Ka inn ah mi an um cu. Cutikah kan pai tuk lawlaw ding a si timi kha cu a hmaisabik ah kan mipi pawl in theihsak hram uh. A cumi ṭansan ih Kawl ralhrang rak thlah lawk mai ding kha a ngah cuang lo. Thu kha a dangdang tein an um. U le nau karlak ih thubuai a um ih, lenglam thubuai a um. A pahnih in thubuai veve si, cinfel veve ṭulmi si. U le nau karlak ih thubuai cu postpone tla theih. Cabuai par ih rel sal tla theih. Cabuai par ih ngah lo khal a si le, cabuai hnuai kun sal khal a theih ih, tu lawlaw si ahcun, unau a si lomi, ziangtik lai khal ih kan thisen, kan tui in ti pei, cuti in zuk ringring ṭheumi ralhrang pawl kut ihsin kan ram kan lak thei dingmi kha a poimaw zet, kan ram kan hum thei dingmi kha a poimaw zet. Mitu khal ah Pu Saw Pum in a rel. Hakha khal zalen a ṭul, Tidim khal a zalen a ṭul. Tuah Hakha Tidim pawl vun zalen cia sehla Chin ram pumpi zalen si mai. State pakhat pumpi ah ralhrang um nawn lo ih kan dawi thei timi a effect hi maw? A ropi tuk lawlaw ho kho. Tu a hlan khalah CB cu kanmah keel kan si. Tui Peter Thang le Thang Cuan Phei le tui hi vek pawl hi kan si thotho ko. Sinain a hlanah mi zianghman in ngaihsak lo. Ziang ticin in saw tuah Bucuk Kun Maw lei si thokin ti mai sehla CRPH lam tiang, NUG lam tiang le himi lam pawl tiangin in ngaihven ih India lam tiang in ngaihven a si ti le cu ram kan neih cin in si. Falam te kan hei ting thei ih, Mindat te kan hei ting thei ih, Kanpetlet kan hei ting thei ih, Matupi te kan hei ting thei ih, kanmai kut in ram neitu kan hei si le ve ten kannih kha ramdang khal in a ngaihsak ih, kanmai ram sung lala khalah midang ngaihsak kan hlawh. Ram nei lo cun zianghman ngah theih kha si lo. Tuah ralhrang khal in lut thei lo ding ti ciang sehla, kan ram ah a ra lut thei lo ding ti a ciang a si ahcun lo thei lo in rel a ṭul ding. Tuah hrekkhat in Falam nan siatsuah tuk e tiah in ti. A dik, ral do tikah cun siatsuahnak cu tampi a suak. Taktak te cu ral kan do ruangih a siatsuahmi, inn le lo a siatmi kan hmuh tikah hin kan thin a na lo maw? Na tuk e, tui ral a do rerotu pawl hi innkang kan hmuh ruangah le mipi meimei an vuak an thawi kan hmuh ruangih thinheng tuar lo, thinnat tuar lo ih tuar ruangih hramlak ra lutmi khi kan tam sawn. Naingan hi tuatthiam ruangih lutnak ai in ralhrang ih a sualzia le kan khua in ursak ruangih thinheng ih ra suakmi pawl kan si. Rel duhmi sawn cu kan khua a siat tikah, kan inn a siat tikah poi kan ti maw ti le cu poi kan ti lawlaw. Cuih siat kha kan duh lo ruangih tu tiang ih ral do rero kan si. Hi a poi kan ti zet amah lawngte himi hi a khaicam khat a siat lawng men kha si loin kumkhua kan ṭhat ringring tanak ding hrangah cun kan tumtahnak kan thlen ta ṭul cu, kan tumtahnak kan thleng laklawh lo asile kan sunmi kha laka ding. Tuiṭum MG ah inn a zatel kan sung, minung zatel kan thi. Cumi ih kan hlawhtling laklawh lo ih kan sip sal asile cuih inn a siatmi hmuahhmuah le minung a thimi hmuahhmuah thisen pawl kha a laka a cang ding. Asinain tui kan pahtlang thei asile a thitu pawl khal in thih diriam zetin an thi ding ih, inn a siattu pawl khal in hi hnak ai a ṭha ṭha sak theinak ding dinhmun kan co sal thei ding. Kan hlawhtling asile cuih dinhmun kan thleng ding, kan hlawhtling lo asile kan sunmi hmuahhmuah kha a laka kan cang ding. Curuangah kan mipi pawl ruat sal hnik uh. Sung ih daan ding dinhmun kan thleng zo sawm. Surrender ding dinhmun in kan dinhmun cu a ṭha tuk lai lo sawm. Hi ralhrang pawl kut ih surrender dingin kan dinhmun a ṭha tuk lai lo sawm, vun ruat hnik uhla. Cule, himi naingai ih malte ka ruah dan te, malte lo vun hlawm ve sehla ka ruah dan men si ih a dik lo tla si men thei nain. Ralhrang pawl in kan ram an lut thei kut sungah cun kan ram in do sal thei, in lak sal thei ti ih ruahnak an nei sungah cun ziang thu hman in relpi lo ding. TNLA thawn thu an rel tlang, ziang ruangah so tile an neh thei lo tiin an ruah ruangah TNLA kha an do neh thei lo tiin an ruah tikah cu thu an rel tlang ih, himi, himi cin hi tuah awla, himi, himi cin kan tuah ding ih an ti ih, tu cu TNLA ram hrimhrim ah bom pakhat hman a tla lo. Hnittet ku puai, anmah ih kum thar puai an tuah ih mak tara in online rak hmuh maw cu ka thei lo. Puai nuam em em in an um. Ziang ruangah so tile cu negotiate an tuah thei zo. Ziang ruangah negotiate an tuah thei tile cu khai ram ah ralhrang pawl an lut thei lo ruangah a ziang le khaw le kan lut thei lo thotho pam tiah an let sawh. Tuihni ah Falam ah kan lut thei nawn lo zozo, Mindat ah kan lut thei nawn lo zozo, Chin ram ah kan lut thei nawn lo zozo tiin relremnak in tuah bang ta sehla, tuah independent le democracy le federal kan ngah hrih lo si hmanah ralhrang thawn kanmah ih kan ram, mi in in ti ṭheu ih set ne saka pio mala in ti Kawl in. Kan ram ihsin an tlan thluh hnu lawngah kan rel ding ka ti, kan pio me ka ti. Cu kan ram ihsin tlan thluh ko in an ra thei nawn lo ding khawpin kan tuah thei tikah cun thuhla rel dan tampi um lai ding. Cule cucu tui a awlzawng kan ti sile cu lawlawse temporary release hrangah a si. Lawlawse temporary release hrangah kha cui cin thleng tiang kan thlen hlan sungah cu release dan kha um lo, cawt laklawh dan kha um lo. Cumi tiang thleng ta phawt sehla temporary release dan um ding ih bom kap nawn lo dingin, cule kanmah lam khal in himi cin tiang, khami cin tiang ti ṭilawk dan, cabuai par ih thurel dan kha um thei ding. Tui kan dilmi cu federal democracy si. Ih Rangoon pi tiang, Naypyidaw pi tiang lak dan dingah cun kanmah Chin nginawng lawng le kanmah Falam mi lawng cu ziangtin hman kan tuah thei cuang lo ding. Nain kan Falam sung le kan Chin ram sung tal ah kha bom a ra tla nawn lo dingin le ralkap lut nawn lo ding ih tuah thei dan dingah cun a hmaisa bik ah hi ram sungah anmah ra thei nawn lo ding ih kan hei tuah ih cumi cin ah khan kha rel tuah dan ding kha thu tampi um lai ding. Cutikah Falam dinsal dan ding thu ah, khua dinsal dan ding thu ah thu tampi rel ding a um ih cucu temporary release a si ding ih cuih temporary release sungah build up tuah dan tla kha sipuai ah build up kan tuah sal ding. Seh ih khal build up kan tuah sal ding ih thu tampi rel ding um. Mitui ka ti zo vekin cuti ih ram neitu, ram kilkhawitu, ram control mi nei kan si asile cu India lala khal in siseh, NUG lala khal in siseh, KIN khal in siseh, AA khal in siseh, midang khal in in ṭihzah ding ih thurelpi tlak ah in ngai ding. Cutikah kan duhmi kan rel thei ve ding, kan duhmi kha kan ram ah thleng dingin kan tuah thei ve leh ding. Cumi ram hman nei ve lo minung cun khuitawk hmanah ziangkhat kan va tlai lo ding. Mitui ka ti vek, tawp aw tawp ah kan do rero mi kan ral hman in thurelpi ah in sawm leh ding ih, cutikah kan duhmi kan rel thei leh ding. Ih, ralhrang a hram phong tiang ih do neh cu kan duh bikmi si nain cuih step thlen hlan khalah kanmah ih ram sungah kha Cumi tiang thleng lo khalin kan ram sungah kan mipi duhmi, kan mipi duhdan hi i awk thei dan ding kha um thei. Cumi tikah a poimawmi cu ram kan lak laklawh zomi, minung zatel ih thisen thawn kan lak zomi le paisa zoh nik uh million 2 lai dollar a cem ih kan lak zomi, cumi kan laknak ding hrangih inn le lo a siatmi pawl kha pek zoh nik uh. Cumi kha awl balawk ih kan pek dingmi thil ngaihnak um lo. Tham thei lo ih kan sung si lo cu ziangti ṭha. Minung cu kan tlin lo thil kha um. Cucu kan tlin ko cu. Kan ralkap pawl khal in an ngam ih an do ih ṭulmi lawngte cu an dunglam ihsin cerek kan leisak dingmi lawng kha si. Ral hmaiah nunnak thap ngam in ralkap pawl in surrender nunnak khal biangha volunteer ngam in ral dotu hmainortu um rero lai ah kannih dunglam in kan rak beidong men cu a ngah lo cu. Kan ram kan tum ding salnak ding asile cu khai ram kha kan control thei kha a poimawh tuk tikah a ziang le khawle mitui ka rel zo vekin July thu ka hei ti men ke. July thu cu a ra leh ding, a ra lo khal a ngah lo, a ra tengteng ding asinain tu lawlaw seh a poimawhmi dialog theih khal si lo, unau khal a si lo, kawhhran khal ih in relkhawm theih lomi meithal thu lawng, cerek thu lawng theithiamtu pawl an ra lai ah kha kham kha ṭul, kham thei dan dan ih kham ṭul. Cuih kan kham theinak dingah tu lawlaw si ah cu a ṭul asile Satan hman ih in a bawm khal asile Satan ih funghreu khal lak phahphah ih vuak phahphah ding an si. Hi ralhrang pawl an run thei lonak dingah cu Satan ih funghreu khal ṭul le kan hmang ding, India funghreu khal kan hmang ding, kan duh le kan ral le kan ral tla kan sual awkter ding si. Si lo maw? Ti, Aung San ih a fim em emnak cu a ral le a ral tla do awkter men si. Tu lawlaw si kan Falam kan humhim theinak dingah a zo pawl thawn a ziangtin ti kha a thupi lo. A poimawhmi cu lawlaw si kan Falampi kha kan hum thei dingmi kha a poimawh zet ih kan Falam hi zawi kut hmanah thleng ding si lo, kanmai kut ah thleng ding si. Cuih kan kut ih thleng theinak dingah nunnak a zatel le inn a zatel a hlo zo ih paisa dollar million tel a cem zo ih cumi kha kan save thei kha a ṭul. Cumi kan save theinak ding hrangah kan ti zo vekin thil tampi a ṭul lo. An dunglam sin an ṭulmi cerek leisak lawng si. Kan ralkap pawl in huaisennak lam khalah siseh, an thiamnak lam khalah siseh, an cahnak lam khalah siseh, an mitnak lam khalah siseh, ziangtinkim in a ngam ih a neh reromi a si. Mah lawngte cerek a cem pang cun cu hmuah a si ruangah cerek cem lo dingin cerek kan soi, kan bawm thei asile,